Helo, a croeso i Cynhadledd Ysgol 2021, dydd Mercher y 7 o Orffennaf. Dwi'n falch cyflwyno Meredudd Jones o Ysgol Maes y Gwendraeth sydd yma i siarad am Google Classroom. Os gennych chi unrhyw gwestiwn a hoffech gofyn, cofiwch defnyddio'r ffenest holi ac ateb ar ochr de y sgrin. Meredydd, pan da chi'n barod, diolch yn fawr. Diolch yn fawr i ti, Helen, a diolch am y gwahoddiad i ddod i siarad, fi'n credu. Fi wedi bod eitha nerfus amdano hwn ers i fi gael y gwahoddiad. Ond mae'n bleser cael dod i siarad gyda chi am yn taith ni yn Ysgol Maes y Gwendraeth gyda Google Classroom ac adnoddau Google trwy blatfform hwb, wrth gwrs. Felly, cyn clatio bant gyda hwnna, falle bod chi'n pyslan pwy yw'r boi yma sy'n siarad. Felly, dwi ddim yn unrhyw fath o arbenigwr na dim byd felly. Fi'n athro ysgol uwchradd yn Ysgol Maes y Gwendraeth, yng Nghwm Gwendraeth. Ni'n ysgol cyfrwng Cymraeg yn Sir Gar gyda tua 1,100 o ddisgyblion yn yr ysgol. A fi yw'r pennaeth yr adran TG sy'n nawr wrth gwrs yn trawsffurfio i technoleg ddigidol. Ond des i mewn i addysg trwy fod yn athro cerddoriaeth yn gynta. O'n i'n gweithio fel peripatetic yn Sir Gyfyrddin yn dysgu chwithbrennau a kit drymiau o amgylch ysgolion, a wedyn cael gwahoddiad i ddod i Maes y Gwendraeth, sef fy hen ysgol i weithio yn yr adran gerdd i ddechrau bant, a wedyn yn raddol bach cael cynnig mwy a mwy o waith yn yr adran TG, le yn y pen draw nawr mae pawb arall wedi gadael, a dim ond fi sy'n ar ôl yn neud y TGau ar lefel A yn yr ysgol. Yn ystod y cyfnod clo hefyd, nes i lansio platfform yr ysgol ddigidol. O'n na i siarad bach rhagor am hwnna hwyrach mlaen, just ffordd o felly roi mwy o marn i'r pethau yn hytrach na felly siarad ar ran yr ysgol oedd hwnna. Felly, ewn ni mlaen i siarad am yn stori ni fel ysgol o safbwynt Google Classroom. Felly, ewn ni nôl ar y llinell amser i fis Medi 2018. Sy'n teimlo fel oes yn ôl nawr, a oedd staff yn ysgol ni, gan gynnwys fi, os i fi wedi bod yn hollol onest, wedi cyrraedd y pwynt o syrffed hwb, neu beth i fi wedi bod yn galw yn hwb fatigue. Fi'n credu, beth oedd y sefyllfa os oes da ni cwpl o hwb veterans yn gwylio yw nôl pryn ni oedd hwb plus yn rhan o platfform hwb, a fel ysgol, do'n i ddim yn cael lot o lwyddiant gyda hwb plus. O'n i ddim yn mwynhau defnyddio hwb plus, felly oedd e'n heriol i fi i hybu hwnna ar draws yr ysgol. A os nag o'n i'n defnyddio hwb plus wedyn, na gyd o dynnu oedd yr adnoddau eraill oedd ar gael bryd hynny o fewn hwb, sef pethau fel Office 365 a Just Too Easy ac yn y blaen. A chymod, nôl pryn ni, oedd Microsoft Teams ddim beth yw e nawr. Oedd ddim gymaint o ffocws ar addysg ar Microsoft Teams bryd hynny. A oedd e wir yn teimlo fel tyma bach o adnodd ar gyfer busnes oedd wedi cael ei orfodi ar addysg bryd hynny. Oedd Just Too Easy yn bendant yn teimlo fel rhywbeth i'r cynradd. Hefyd, o'n i wedi dod mas o gyfnod ble oedd yr ysgol yn arbrofi gyda Moodle a gyda defnyddio ffyrmau ar-lein Elg, a hefyd yn defnyddio adnoddau fel Edmodo, a oedd staff yr ysgol yn teimlo wedi blino ar fuddsoddi lot o oriau mewn i'r platfform digidol diweddara, a wedyn bod hwnna'n cwmpo'n fflat. Felly, oedd e'n neis iawn pan yn mis Hydref 2018 nath hwb
gyhoeddi bod nhw yn mynd i ddod ag adnoddau Google a Google Classroom i fewn i'r platfform. Oedd hwn yn gyfle ffres i ni falle i parco y profiadau negatif o'n i wedi cael yn y gorffennol, a falle taflu'n hynny mewn i ecosystem newydd sbon i ni fel ysgol. Hefyd, wrth weld Google Classroom a i gymaru Google Classroom gyda beth oedd Microsoft Teams yn edrych fel ar y pryd, o'n i'n bersonol yn teimlo bod hwn yn wir VLE. Dyma'r VLE o'n i wedi bod yn aros amdano fe mwyn cael defnyddio gyda disgyblion, a o'n i'n gyffroes iawn am hwnna. Felly, yn syth yn Hydref 2018, nath criw ohono ni yr Geek Squad fan hyn, oedd yn joio defnyddio adnoddau hwb to beth. Nethon ni daflu'n hynny mewn i Google Classroom a really arbrofi gyda fe a wneud ymdrech i ddefnyddio fe yn helaeth yn cyfnod allweddol 5 a hefyd dechrau readrwn a lawr wedyn mewn i gyfnod allweddol 4. Felly, erbyn bod ni'n cyrraedd diwedd tymor Gaea 2018, oedd criw ohono ni, a fi'n siarad efallai tua 10 o athrawon mas o'r 75-80 sydd da ni yma, oedd wir yn teimlo, reit, dyma ni, mae hwn yn mynd i weithio, dyma'r ffordd mlaen i ni. Felly, mis Ionawr 2019, nath yr prifathro ofyn i fi i gynnal sesiwn hyfforddiant mewn swydd estynedig mewn diwrnod HMS ar Google Classroom ac adnoddau Google. A yn yr hyfforddiant na, gallwn ni sôn am beth o'n i wedi bod yn neud. Dim yr theori, dim beth oedd yn bosib, ond dangos enghreifftiau beth o'n i yn gwneud gyda'r disgyblion rhwng y 10-ish athro oedd wedi bod yn defnyddio Google Classroom yn hyderus. A wrth weld enghreifftiau cadarn o beth oedd disgyblion yr ysgol yma a y staff bron yn gyfan gwbl newid. Nawr, nath ni ddim cael parti, oedd ddim pobl yn dawnsio rownd y stryd amdano Google Classroom. Fi'n credu bod yr gif o Jim ar y sgrin fan hyn yn dangos beth oedd yr ymdeimlad cyffredinol, ond oedd hwnna yn gynnydd enfawr i ni fel ysgol o ran symud ymlaen y ddigidol, achos oedd efallai o'n i wedi cyrraedd pwynt o le oedd pobl yn refusenics erbyn y pwynt na, a oedd fel sy'n pawb ar ôl HMS Ionawr 2019 yn teimlo, falle lle hwn weithio. Oedd neb yn erbyn fel syniad. Iawn, felly, beth ddigwyddodd wedyn? Wel, yn ystod y tymor na, a nes gwyliau haf 2019, nath y cynnydd na gario mlaen mynd, a nath yr un cnewyllun o athrawon na gario mlaen, bwrw mlaen, a nath cwpl o athrawon eraill ddod a ymuno â ni, le oedd Google Classroom nawr yn rhywbeth oedd disgyblion yr ysgol i gyd yn gwybod amdano fe. Oedd wedi readru lawr i gyfnod allweddol 3, nawr oedd e'n sicr ddim yn digwydd ar draws pob pwnc, ond oedd e'n sicr yn digwydd i bob disgybl. Yn rhywle yn yr ysgol oedd Google Classroom ac adnoddau Google yn bwrw mewn iddi gwersi nhw. Felly, mis Medi 2019, nath yn prifathro ni benderfynu, ac wrth edrych nôl nawr, oedd e bach o savant, really, yn y penderfyniad yma. Nath e benderfynu bod e'n mynd i ryddhau fi am 5 gwers ychwanegol y pythefnos, no strings attached, gyda'r unig mandate oedd cer mas, helpa athrawon a tria cynyddu hyder nhw a gwella sgiliau nhw fel bod nhw'n yn fwy hyderus i ddefnyddio Google Classroom. Wedodd e, dwi ddim yn moyn ti ysgrifennu adroddiad, dwi ddim yn moyn gweld graffiau, dwi ddim yn moyn i ti ysgrifennu unrhyw beth lan amdano hwn, just cer mas a defnyddio'r amser yma yn cefnogi athrawon. A fe nes i, a oedd hwnna'n help enfawr, achos beth o'n i'n gallu gwneud wedyn, wrth gwrs, oedd helpu'r athrawon a oedd yn awyddus i ddefnyddio'r sgiliau yma, ond oedd yn nerfus.
Felly, oedd da fi nawr y rai oedd yn barod gyda fi, y Geek Squad, o'n nhw mewn 100%. A hefyd nawr oedd y rai oedd yn nerfus yn gallu cael y cymorth 1-1 yma gyda fi, a o'n nhw hefyd yn dod gyda ni. Felly, erbyn bod ni yn cyrraedd, y clo mawr yn mis Mawrth 2020, oedd bydden ni'n dweud 2 ran allan o 2 o staff yr ysgol yn hyderus wrth ddefnyddio Google Classroom. Nawr, naturiol yn dibynnu ar y mynediad i adnoddau, oedd e'n wahaniaethol iawn faint o ddefnydd oedd yn cael ei wneud, ond oedd mwyafrif yn staff ni yn hyderus gyda hwn, a wedi prynu mewn iddo fe fel rhyw fath o ecosystem ar y ffordd ymlaen. Felly, wrth gwrs, dyma ni'n cyrraedd y clo mawr cyntaf, diwedd mis Mawrth 2020. Nawr, yn syth, wrth i ni gau dros yr ysgol a symud yn ar-lein, nath blaenoriaethau ddod yn amlwg i ni. A be benderfynais i mai eto wrth ddefnyddio ecosystem Google, bydden ni yn trial datrys y problemau yma. Felly, oedd angen canolbwynt yno ni, oedd angen ffocws yno ni, ble oedd disgyblion yn gallu mynd yn ddyddiol i gael pwynt cyswllt a chael cyhoeddiadau i bob cyfryw. Felly, wnaethon ni greu gwefan dysgu ar-lein a nath ddatblygu gael ei enwi yn y bulletin. Gewn ni olwg o'r hwnna mewn eiliad nawr. Gan ddefnyddio Google Sites. A wedyn, beth wnaethon ni oedd, bron o bod, nid bod e'n amnesty, ond nes i estyn mas i'r adrannau na falle oedd heb brynu mewn i Google Classroom eto, achos wrth gwrs o'n nhw nawr yn panico a bod ddim Google Classroom dyn nhw. A o'n i'n cael galwadau ffôn, reit, fi'n goffod dechrau Google Classroom. Wel, ar diwrnod cyntaf cyfnod clo mewn pandemig, yw felly'r amser gweitha i pigo lan rhywbeth chi byth wedi defnyddio o'r blaen. Felly, be nes i gyntaf oedd helpu'r adrannau yna i greu banciau adnoddau, eto gan ddefnyddio Google Sites. Ac yn ola wedyn, i gydlynu popeth, wnaethon ni greu system dyddiadur tasgau, bydde yn helpu i ddangos yn glir i'r disgyblion beth oedd ei gwaith nhw am yr wythnos neu am y pythefnos, ac yn fan canolig i staff i gofnodi y tasgau nhw'n rhoi i ddisgyblion. Felly, gewn ni olwg fach cyflym nawr ar y 3 pheth na i fi newydd sôn amdanyn nhw. Felly, na i ddod mas o'r cyflwyniad. Felly, yn gyntaf, dyma Google Sites wnaethon ni greu y bulletin, neu dysgu ar-lein. Nawr, ar y dudalen flaen fan hyn, bydden ni'n gallu gwneud cyhoeddiadau, a chi'n gweld fan hyn, o'n ni'n gallu rhoi pethau tymau bach fwy positif, llwyddiannau yn yr Eisteddfod T ac yn y blaen, botymau, botwm fan hyn ar gyfer, botwm becso o'n i'n galw fe, os oedd problem, oedd hwnna'n cysylltu'n syth i Google Form mwyn cysylltu gyda athrawon. A wedyn, lan ar y top fan hyn, chi'n gweld bulletin ar tasgau ar gyfer blwyddyn 7, 8, 9 a 10, ac yna adrannau a gwahanol gategoriau o wybodaeth. Os a fi i'r adrannau wedyn, allwch chi weld beth o'n i'n siarad amdano pan o'n i'n sôn am yr banciau adnoddau. Nawr, oedd pob adran, o'n i'n cyflodi pob adran lan fan hyn. Ar y dechrau, lot o adrannau ddim yn defnyddio Google Classroom, ond yn datblygu hwnna wrth bod nhw'n mynd mlaen. Nawr, enghraifft, y fagloriaeth fan hyn nawr, o'n i'n gallu dweud ar y fagloriaeth, bydd athrawon y fagloriaeth yn parhau i ddefnyddio Google Classroom gyflwyno tasgau, achos o'n nhw yn ty beth. Ond wedyn, falle gyda pwnc fel drws nesaf fan hyn, ieithoedd tramor modern, ar y pryd hynny, o'n nhw ddim yn defnyddio Google Classroom. Felly wnaethon ni greu yr banc adnoddau yma, a mewn fan hyn wedyn, bydde yr staff ieithoedd tramor yn gallu rhoi lan y tasgau ar gyfer y disgyblion. Chi'n gweld fan hyn, a cyfarwyddiadau ar gyfer disgyblion a cyflwyniadau Google Slides ac yn y blaen. Felly oedd e'n ffordd cyflym o rannu tasgau gyda disgyblion, a fel chi'n gweld fan hyn, atebwch y cwestiynau yng nghefn eich llyfr. Felly oedd e'n eitha low-tech ar y dechrau, ond oedd e'n ffordd cyflym o gael pawb ar waith, pob pwnc ar waith.
Wedyn ethon ni mlaen I greu dyddiadur tasgau, achos oedd disgyblion yn ffindo fe'n anodd I gadw trefn ar yr holl dasgau yn dod mewn, achos wrth gwrs o'n nhw ddim gyda ni, a fel arfer mae da ni'n llaw lyfr disgybl ble ni'n dweud wrth y plant I gofnodi tasgau. A oedd hwnna ddim yn cael ei wneud, felly wnaethon ni greu hwn, y bulletin. A mewn yn y bulletin tasgau, oedd pob blwyddyn yn gallu agor e lan, a mewn yn syml iawn oedd timeline yn arddangos gyda tasgau am y bythefnos wedyn. Tasgau bob wythnos ar gyfer y craidd a tasgau pythefnosol ar gyfer y digraidd. A nhw'n cael eu rhestru yn ôl dosbarth fel yna. A oedd y staff yn bwydo mewn I hwnna ar un daenlen fawr ganolog, cohi fan hyn, nes I greu. So dyma un bythefnos cyfan. Chi'n gweld yr pythefnosau lawr y gwaelod mewn fel tabs gwahanol. A wedyn, wrth bod y bythefnos na'n dod yn fyw wedyn, bydden nhw'n ymddangos i'r disgyblion. Felly, nath adnoddau Google helpu ni'n enfawr ar gyfer trefnu'n hunain ar gyfer yr dysgu ar-lein. Reit, ddech ni gael neidio nôl mewn i'r cyflwyniad. A I fi gael gweld beth mae'n dweud ar y sleid, fel bod fi'n gwybod beth fi'n mynd I weid nesaf. Reit, oce, yna, oce. Felly, yn raddol wedyn, wrth gwrs, ar ôl I ni sylweddoli, iawn, mae'r cyfnod clo yma'n mynd I stretcho mas, a athau nes yr haf, ynddo fe. Nethon ni'n raddol wedyn gallu symud adrannau draw I Google Classroom, heb bod e'n gorfod bod ar rithyr, fel bydde fe wedi bod petai dim yr bancs adnoddau yma gyda ni, fel chi newid weld. Nawr, un o'r pethau nath wir gydio yn chymig yn staff ni oedd pan ddangos sydd nhw fel I greu taflenni gwaith digidol yn hawdd o unrhyw daflen gwaith sydd dan o barod. Hwna rili oedd y fideo YouTube cynta nes I roi lan go iawn troi taflenni gwaith yn ddigidol gyda Google Slides. Felly, wedyn, buon ni yn edrych ar fel I recordio cyflwyniadau, athrawon yn recordio hynny, a oedd hwn yn rhywbeth oedd athrawon wir ddim yn keen I wneud. A nôl bryd hynny, oedd dim adnodd recordio I gael ar Google Meet ar y dechrau, felly buon ni'n neud gyda Zoom ar y dechrau. A nes I benderfynu ar Zoom, just achos oedd pawb yn gyfarwydd â Zoom, achos o'n nhw'n neud I quizzes teulu yn ystod lockdown dros Zoom. Felly o'n i'n meddwl, right, pam na newn ni ddefnyddio'r tŵl yma mae pawb yn gyfarwydd â fe, mwyn recordio gwersi I ddisgyblion. Nawr, oedd reina ddim yn wersi gyda disgyblion yn bresennol, oedd reina yn wersi le oedd just yr athro yn siarad i'r camera, yn cyflwyno tasg, yn rhywbeth fel yna. Iawn, felly, fi'n just moyn dangos yn gyflym iawn yr adran ganol yma, creu taflenni gwaith digidol, achos oedd hwn yn game changer I ni o ran staff o ddim yn hyderus, achos fel chi'n gwybod, os ydych chi'n trial taflu so staff yn trial taflu dogfen Word lan mewn I Google Classroom, bydde table a delweddau yn shifto rownd y sgrin a bydde fe'n llanast. Yn yr un modd, mae lot o staff gyda ni, falle a gydnoddau, bydde nhw fel arfer yn argraffu'r bapur mewn apps fel Publisher. A fel chi'n gwybod, Publisher ddim yn gydnaws gyda G Suite na chwaith gyda Office 365, gwmyna fi'n cofio. Does dim modd o agor file Publisher lan yn gall unrhyw le heblaw yn Publisher. Felly oedd eisiau ffordd cyflym i'r staff I ddefnyddio'r taflenni gwaith yma o dan nhw, chi'n bod, yr files a files o taflenni gwaith yma sydd gyda ni gyd. Felly nes I ddangos yn gyflym iawn fel I wneud hwnna fel hyn. Felly, yn syml, nes I fideo yn dangos taflen waith, gallai fe fod yn un ar bapur, neu gallai fe fod yn PDF, fel hwn sydd gyda fi fan hyn. Er enghraifft, mae'n troi hwnna mewn I taflen waith digidol i'r disgyblion. Felly'n syml iawn, o'n i'n gweud wrth y staff, right, mae eisiau chi just I wneud screenshot o'r daflen waith. O'r syml yna. Neidio draw wedyn I Google Slides. Nawr, wrth gwrs, mae siap y slide na'n hywir, felly mae eisiau ni newid ei fod yn A4, felly mewn o'r file, page setup, o'n I newid hwnna wedyn I custom, a maint A4 yw 21 wrth 29-ish centimetr. Ac yn syml wedyn, oedd yr staff yn gallu llusgo
y screenshot na i fewn arno i'r daflen. Fel hyn, a oedd hwn yn gallu bod yn lun, ffotograff oedd rhywun wedi tynnu ar ei ffôn hyd yn oed. Nawr, y peth pwysig wrth gwrs yw bod disgyblion ddim yn gallu symud y daflen o amgylch fel yna, neu hyd yn oed dileu y daflen waith, disaster. Felly, beth oedd y datrysiad, yr hack ar gyfer hwnna, oedd i droi'r daflen waith na'r hynna yn rhan o'r master. Felly, de-glicio, right-click yna fe, a wedyn add to theme. Sorry, Helen, mae'r ffenest i'n cwarto hwnna dy fi nawr. Add to theme, na fe. A nawr, bydde hwnna yn nghefndir hwnna. Bydde'r athrawon wedyn yn rhoi text boxes cyflym ym mhob man ma angen i'r disgyblion i ysgrifennu atebion. Ond yn y bôn, dyna fe, mae'r daflen waith na nawr ar gael i ddefnyddio yn ddigidol, gyda gallu hyd yn oed y disgyblion ychwanegu blychau testyn i hunain. Fel ni'n rannu hwnna'n Google Classroom, wel, mae hwnna yn rwydd iawn. I ni'n creu seiniad newydd yn Google Classroom, add Google Drive. As chi'n gwneud popeth muned ola fel fi, y peth mwyaf diweddar i chi wedi gweithio arno fydd y peth cyntaf sy'n ymddangos, cof fan hyn. Dewis hwnna, enghraifft teimlen. Insert. Neu copi yr un i'r disgyblion. Teitl fan hyn. A aseinio. Felly, pan welodd yn staff ni yr workflow na, yr trefn gweithio na ar gyfer troi'r pethau o dan nhw ar bapur mewn i daflenni digidol, nath pawb jwmpo mewn, nath pawb brynu mewn yn eitha syth wedyn i gario ymlaen defnyddio Google Classroom. OK, yn ei ymlaen. Iawn, pam te nes i ddechrau yr ysgol ddigidol, wel, rili gloi ar hwn. O'n i'n moyn rannu'r fideos ma o'n i'n creu, a o'n i'n rhoi nhw'n gyntaf yn Google Drive a rannu links, ond wedyn oedd neb yn gallu chwilio am rhaina. Felly o'n i'n cael negeseuon e-bost o bobl ar draws Cymru yn gofyn, gallai gael gafel ar ryw fideo ti wedi gwneud. So, o'n i'n moyn ffordd byddai pobl yn gallu chwilio am y fideos. Felly'n gyntaf nes i roi nhw ar dudalen Facebook yr ysgol digidol, meddwl bydde hwnna'n datrys hwnna. Ond wrth gwrs, pobl ddim yn moyn defnyddio Facebook ar y sgrin fawr yn y dosbarth gyda'r disgyblion. Felly'r ateb oedd i roi nhw ar YouTube. Nawr, mae channel YouTube i gael gyda Ysgol Maes y Gwendraeth, ond o'n i'n ymwybodol iawn bod fi yn mynd i orlwytho channel YouTube yr ysgol gyda just stwff digidol fi. Felly o'n i'n meddwl, right, OK, mae eisiau rhoi hwn mewn bocs i hunan, a dyna fel ddechreuodd channel YouTube a tudalen Facebook yr ysgol digidol. Just yn mwyn cadw nhw ar wahân, really, o'r pobl sydd felly yn y gymuned yn dilyn channel YouTube yr ysgol, a yn sydyn reit yn gweld llwyth o fideos ar fel iws o Google Classroom. Iawn. Nawr te, Medi 2020, dethon ni nôl ar ôl yr haf, a fel mae Sean Bean yn gweud, winter is coming, o'n i gyd yn teimlo, a oedd pawb yn dweud bod ni'n mynd i gael lockdown arall. A hwnna oedd y ffocws mawr, mae angen i baratoi yn well ar gyfer y lockdown y tro hyn. Felly, wrth gwrs, o'n i hefyd yn cael grwpiau o ddisgyblion yn hunan yn ysu, a o'n i'n gorfod dysgu rai oedd adre, a oedd yn yr ysgol ar yr un pryd. Oedd yn bent os llwyr. Felly, oedd Google Meet wedi dod i'r adwy fan hyn, ble o'n i wedi creu 2 fideo i ddangos i'r athrawon fel iws o Google Meet yn fyw, gyda rai disgyblion yn y dosbarth a rai disgyblion yn gweithio adre, a hefyd fel i ddefnyddio Google Meet yn hytrach na Zoom nawr ar gyfer recordio gwersi fideo ymlaen llaw. Hefyd, oedd disgyblion dechrau gweithio ar bapur fwy, felly oedd angen gweld oedd modd i ni i farcio tasgau sydd wedi cael ei gwneud ar bapur gan ddefnyddio Google Classroom. Felly, dath y 4 fideo yma mas gyda ni yn y tymor cyntaf yna yn Medi 2020. Ac wrth gwrs, wrth i Nadolig gyrraedd, fe wnaethon ni gyrraedd y clo mawr y fersiwn 2. Nawr, yn y clo mawr fersiwn 2, oedd mwy o bwysau ar staff achos oedd disgwyliad bod ni yn gwybod beth o'n i'n neud tro yma. A
oedd yr amserlen arferol yn parhau dyn ni. Wnaethon ni ddim mynd lawr yr amserlen fel welwch chi yn y dyddiadur tasgau. Felly oedd hwn yn gyfnod anodd i ni yn sicr fel staff yn yr ysgol a o siarad gyda athrawon ysgol eraill. Oedd y cyfnod clo yma Ionawr eleni yn gyfnod rili anodd. Felly, beth nes i mwyn trial felly cael pethau'n ffres ar Google Classroom oedd dod mewn a siarad am y posibilrwydd o greu tasgau grŵp, pethau bach gwahanol ar Google Classroom, a hefyd i helpu staff oedd lawnsiad o mote o fewn Google Classroom trwy hwb yn godsend bod ni'n gallu rhoi adborth llafar yn gyflym ar dasgau. Right, edrych i'r dyfodol. Beth i ni fel ysgol yn mynd i wneud nawr bod ni'n ôl? Y peth cyntaf cyffroes yw, fe welwch chi'r icon top fyna, yw bod ni'n symud yn mis Medi i gynllun Chromebooks 1 ar gyfer disgyblion newydd ni mlwyddyn 7. Mae hwn yn ymateb i'r ffaith bod oedd e'n dorcalonus i orfod casglu offertygau nôl i fewn o gartrefi oedd wedi cael menthyg nhw yn ystod y cyfnod clo, a sylweddoli bod disgyblion wrth ddod nôl i'r ysgol yn sydyn reit nôl yn yr un sefyllfa o beidio cael mynediad i offer digidol o adre. Felly, nath y prifathro eto, nath e benderfynu gwthio yr mater yma a wneud ymdrech fawr gyda chefnogaeth y sir i ddarparu Chromebook yr un i disgyblion blwyddyn 7, a bydd nhw'n cadw hwnna wedyn ar gyfer blwyddyn 7, 8, 9, 10 ac 11, yr un ddyfais yna drwy'r amser, sydd wrth gwrs yn mynd i wthio dysgu digidol ymlaen yn sylweddol, nid yn unig o adre, ond hefyd o fewn y gwersi. Yn bwerus iawn bod yn staff ni'n gwybod bod teclyn yn mynd i fod gyda pob disgybl blwyddyn 7, bob tro. I ni hefyd wedyn mynd i redeg fforymau dysgu ac addysgu digidol mwyn paratoi staff ar gyfer y ffaith bod y Chromebooks yma yn mynd i fod, ond hefyd wrth gwrs i ni nawr yn goffod ystyried y cwricwlwm newydd, felly bod tyn bach o ras gyda ni eleni eto, ond i ni yn goffod ystyried y cwricwlwm newydd a hefyd y fframwaith cymwysedd digidol, felly ni'n mynd i fod yn cydweithio yn agos iawn gyda adrannau'r ysgol i ddatblygu sgiliau a defnydd digidol. Ac yn olaf, i fi yn trial efengylu staff i gwblhau cymwysterau Google, addysgwr Google lefel 1 a 2, achos wrth allu wneud hwn dydd i ddydd, maen nhw yn gymwys, a mae'r rholiad yn hawdd i rywun, a mae'n werth cael o ran datblygiad proffesiynol. Fi'n mynd i stopo fyna, mae rhagor allan ni drafod, ond fi'n ymwybodol bod fi wedi clebro'n lot gormod, a bod Helen falle a cwestiwn y ddoi. Felly, na i stopo fyna, am unrhyw gwestiwn, Helen. Diolch yn fawr, Meredudd, ond diddorol iawn. Dwi'n amlwg dwi am edrych ar eich sianel YouTube, definitely. Dwi wedi rhoi o yn y chat yn barod, mae o'n really diddorol, diolch yn fawr. Just un cwestiwn ydy, beth ydy sydd wedi bod eich llwyddiant mwyaf o ran IT yn yr ysgol? Be ydych chi wedi teimlo sydd wedi bod y peth mwyaf ydych chi wedi wneud, sydd wedi newid pethau? Fi'n credu mae hwnna'n dod o sawl safbwynt, dwi o safbwynt y staff a pwysau gwaith staff, o'n i'n teimlo bod pan dath mote mewn, oedd hwnna'n game changer, a oedd yr adborth fyna yn ffantastig. O ran disgyblion, fi'n credu bod y ffaith bod nhw yn gorfod dilyn cyfarwyddiadau ar gyfer fel i uwchlwytho ffeiliau a lawrlwytho pethau, a os maen nhw'n gweithio yn Adobe Spark angen rhoi fe mewn o Google Classroom, maen nhw wedi gorfod dysgu, wel maen rhaid nhw lawrlwytho fe ar fformat MP4, a wedyn uwchlwytho'r ffail na i Google Classroom. A wrth esbonio hwnna, a mae fe'n teimlo ar yr eiliad gyntaf bod hwnna'n boindod, ond mae hwnna wedi datblygu sgiliau a hyder digidol y disgyblion i drin a ffeiliau, achos i ni ar hyd y blynyddoedd wedi cael nhw mewn i'r apps yn gloi, a ni wedi canolbwyntio ar y sgiliau o fewn yr apps, ble yn mas yn y byd go iawn wrth gwrs, mae'r sgiliau yna o allu gweithio gyda gwahanol mathau o ffeiliau mewn gwahanol platfformau yn rhywbeth mor bwysig.